Республикӑра тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Канаш районӗнчи Тӑрӑнра пурӑнакансем ҫак куна тахҫантанпа кӗтнӗ. Строительсем ӗҫе вӑраха яман, 2 уйӑхра ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленсе те ларнӑ. Медицина учрежденине тӑрӑнсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗрсе курчӗ. Малтанхипе танлаштараймӑн, теҫҫӗ хӗпӗртесе кунта ӗҫлекенсем. Ҫӗнӗ пунктра ӑшӑ, сиввипе пӗрлех вӗри шыв та кӗртнӗ, санузел пур. Кунне 40 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ сиплев ҫуртӗнче. Кунта уҫӑлнӑ кунах халӑх йышлӑ. Хӑшӗ-пӗри юн пусӑмне вӗҫтерме килнӗ, теприсем кӗрсе курас теҫҫӗ. Питӗ лайӑх йӗркелесе туса пачӗҫ пире. Эпир кунта ҫӳреме килетпӗр, хамӑр сывлӑха тӗрӗслесе тӑратпӑр. Пирӗншӗн фельдшерсем те тӑрӑшаҫҫӗ, медиксем пурте тӑрӑшаҫҫӗ пирӗншӗн. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Малашне чирлесен тӳрех больницӑна чупмӑпӑр. Малтан хамӑр ялти фельдшер патне ҫитсе канашлама май пурри питӗ аван, палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Сирӗн давление виҫсе пӑхар-ха, енчен те пысӑккӑ пулас пулсассӑн, вара сирӗн врач патне кайса килмелле пулать. Пуҫ ирхине кашни кун ырлать теттӗр да? Эмелсем ним те ӗҫместӗр-и? Эмел ӗҫмен халь. Сирӗнрен канаш ыйтмасӑр ӗҫес темерӗм. Уйӑхра пӗрре фельдшерпа акушер пунктне терапевтпа педиатр килсе тӑрӗҫ. Кардиолог, окулист, онколог тата ытти специалистсем те ҫынсен сывлӑхне яла килсех тӗрӗслӗҫ. Ҫакӑ ваттисемшӗн уйрӑмах паха. Канаш районӗнчи 54 медпунктран 16-шӗ хальхи йышши. Унта хӑтлӑ та ӑшӑ. Сӗтел-пукан, медицина хатӗрӗсем пӗтӗмпех ҫӗнӗ. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул ҫакнашкал тепӗр 25 учреждени тума палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗ иртнӗ пресс-конференцире ял халӑхне медицина пулӑшӑвӗпе кирлӗ пек тивӗҫтерни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Пирӗн республикӑра 146 ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. 2020-мӗш ҫул тӗлне вӗсен шучӗ 200-е ҫитмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Никита Углев.